Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona. Da·aloba anga na·simangna dingtangmancha skiani video-ko ra·baskaha. Ian sakantina interest video ong·na sienga, uni gimin na·simang video-ko bon·aona kingking skip ka·gija niangaibo, uno detail-en ma·sina gita man·gen. Da·alo angni sakantina skina ra·baenggipa video-de jemangan, je chadamberangan ba je ma·aparangan na·simang PM Vishwakarma-na apply ka·ahachim, ba register ka·achim aro training-rangko matchotahachim, uan dakgiparangna namen namgipa skiani video ong·enga. Na·simang ia PM Vishwakarma-o training-rangko re·e jensalo matchotaha uno na·simang 15,000 tangkarangko man·a. Jemangan iana apply ka·aha aro register ka·aha, ua bangde na·simang training matchotode 15,000 tangkarangko man·gen. Uni gimin sakantian iana register ka·giparang aro training matchote donggiparang maikai na·simang an·tangtangni PM Vishwakarma identity card aro certificate-ko maikai download ka·gen. Anga iano detail-e skianiko on·anggen. Uni gimin jerangan na·simang training matchote dongenga PM Vishwakarma-niko, uni gimin sakantian iako download ka·e ra·na man·gen. Ia Vishwakarma-o register ka·e ba apply ka·e aro training-rangko matchote na·simang, jemangan na·simangna 15,000 tangkarangko on·aha, uarangko na·simang jenan apply ka·achim mason ba jenaba na·simang apply ka·aha. An·tangtangni changa sapani ba carpenter, mason, uan dake dingtang dingtang changa sapanirangna na·simang apply ka·aha. Uarangna 15,000 tangkarangko on·gen. Uchin na·simang an·tangtangna jena apply ka·aha, uarangni bosturangko na·simang uchi brena man·gen, ba na·simangni tools-rangko uchi brena man·gen. Da·ode maikai download ka·na nanga, anga na·simangna skianiko on·anggen. Skanggipa an·chingde Chrome browser-ko open ka·na nanggen. Anga sakantinan changantian Chrome browser-o na·simangna open ka·e mesokatenga. Da·aloba anga Chrome browser gita re·angenba ia PM Vishwakarma-ni identity card aro certificate-ko download ka·e mesokatna sienga. Skanggipa iano search ka·bo, search or type URL iano click ka·na. Iano PM Vishwakarma ineba search ka·na, ia PM Vishwakarma, ia. Da·ode iano click ka·atenajok. Unikode an·chingna indake page open ong·taikenok. Unikode mai dakna nangken, an·chingde ia PM Vishwakarma-ni website dakenga na·simang. Iano click ka·na. Da·ode anga iano click ka·atengjok, an·ching name dake download ka·e ra·na aro na·simangba jemangan iano apply ka·aha name dake ma·sie ra·bo. Da·ode ia page open ong·katjokmo. Ia page open ong·jok. Ian Ministry of Micro, Small and Medium Enterprise ong·amo. Da·ode an·chingde bano click ka·gen, bano bagita mai dake re·anggen. Da·ode skanggipa an·chingde ia three line-ko nikenga, iano click ka·na. Da·ode iano click ka·jok. Ia home-ko nikenga, ianiko na·simang poraie nibomo. Da·ode ia login-ko click ka·na, ia last-o login donga. Ia login-ko click ka·na. Da·ode login-ko anga click ka·jok, unikode an·ching bano click ka·genmo. Bano click ka·gen an·chingde ia application/beneficiary login iano click ka·gen. Application beneficiary login-o click ka·jok, unikode an·chingde mai dakna nanggeno. Loading ong·enga, sengaibo. Da·ode indake page open ong·taigen, unikode iano login, iano na·simangni mobile number-ko fill up ka·na nanggen. Jeko na·simang ia PM Vishwakarma-na register ka·mitingo, apply ka·mitingo mobile number on·ahamo. Ukon iano fill up ka·na nanggen. Unikode fill up ka·mani ia captcha image donga. Ia captcha image-ko iano fill up ka·na nanggen. Iano enter captcha. Iano fill up ka·bo. Ia image-ko tik tak mo. Iano WEJX 1E donga. Iano jedake wekol donga, wekol dal·gipa ong·ode, wekol dal·gipachi, chongipa ong·ode, chongipachi. Ia small letter, capital letter. Capital letter ong·ode, capital letter-chi, aro small letter ong·ode, small letter-chi iano fill up ka·na nanggen. Da·ode iako fill up ka·manahaode iano login dakatna nanggen. Da·ode login dakatbo, iano login dakatbo. Login dakatengon jekon iano na·simang register ka·mitingo mobile number on·ahachim mo. Aro iano na·simang mobile number-ko gapataha unona one time password OTP sokanggen ne. OTP sokanggen, uko OTP sokanggen, uni gimin mai dakna nanggen, uko anga mesokanggen, da·o iano login dakatna. Da·ode login dakaton one time password ia an·chingni mobile number-ona sokbagenok, uni gimin uko da·ode fill up ka·na nanggenok. Uko da·ode iano OTP-ko fill up ka·bo, unikode mai dakna nanggenok, unikode iano continue dakatna nanggenok, iano. Iano continue dakatbo. OTP fill up ka·manahaode, na·simangni mobile number-ona OTP sokba ong·ode, unikode iano continue dakatbo. Continue dakaton an·chingna page open ong·taigenok. Da·ode continue dakaton an·chingna indake page open ong·genok. Indake. Unikode anga iano screenshot ka·giminikosa anga mesokatenga. Anga da·ode iako download ka·ani dongja, mijao download ka·a, ukosa anga na·simangna mesokatenga. Unikode ia My Application iako click ka·bo mo. Iano click ka·bo, unikode iano na·simang nikgen. Iano nikgen, unikode na·simang mai dakna nanggen. Iakode na·simang scroll up ka·na nanggen. Scroll up ka·bo iako. Da·ode iako scroll ka·on an·chingna indake open ong·gen, unikode ia nikenga na·simang. Zoom ka·atna. Download your PM Vishwakarma certificate. Ia nikenga. Download your PM Vishwakarma ID card. Ia ID card-koba download ka·na man·gen. Da·ode mai dakna nanggen. Iako na·simang, iako download ka·na sikenga ong·ode mo. Ia certificate, PM Vishwakarma certificate-ko download ka·na ia download donga. Iano click ka·bo. Unikode PM Vishwakarma identity card-ko download ka·na nangode, iano download ka·bo. Da·ode iano download ka·atna. Iano download ka·atbo. Da·ode indake download ong·genok, uno download dakatahan indake an·chingna download ong·genok, uni gimin anga iako blur ka·atenga mo. Download ong·genok, ian dake na·simang sakantian jemangan PM Vishwakarmana apply ka·achim, na·simang an·tangtangni identity card ba certificate-rangko indake download ka·na man·gen. Aro iako na·simangde mai dakna nanggen. Na·simang iako download ka·engon jemangan printer donga, printer-o direct print out ka·atjolaibo. Aro jemangan printer dongja, uamangde server-rangona re·angemingba, printer donggiparangona re·angemingba na·simang an·tangtangni identity card ba certificate-ko print out ka·e ra·na man·gen. Jedakode na·simangna ian jakkaltogipa ong·gen. Uni gimin sakantian ia PM Vishwakarma identity card aro certificate-ko download ka·ani giminde da·ode talen ma·sigenok. Taljagenchim ong·ode na·simang ia video-ko nitaitaimingba tale ra·na gita man·gen. Da·alni video-de iarangsan, na·simangni video-ko chakchike nianina nisoenggipa sakantikon mitela. Changgipin video na·simang dingtang dingtang skiani ba uiatani video-rangko ia channel-o nikangna gita man·angkugen. Saoba maiba dakgipa skiani video-rangko nangnikgenchim ong·ode angna comment box-o comment ka·e donatbo, angna indakgipa skiani video-ko nangnikengachim ang video tariatbo inemingba aro na·simang angni video-ni through ba angni channel-ni through maiba dakgipa uiatanirang na·simango donggenchim ong·ode anga angni channel-ni through uiataniko on·na gita man·gen. Angna comment box-o comment ka·atbo, anga sakantinan uiatani ba skiani video-rangko ia channel-o ra·barongengani gimin anga sakantinan uiatani video-rangko ba skiani video-rangko tariatna gita neng·nikjawa. Sakantikon mitela.